Lentswe la bobedi leo batho ba bangata ba ratang ho le sebedisa ba sa elellwe ditlamorao tse ka tliswang ke ho sebedisa lentswe lena ke lentswe a ko thole. Shut up. Lentswe lena le utlwahala e le lentswe le senang taba ebile ho ba bobebe ho motho ho le sebedisa haholo ha a kwatile. Fela tlhokomediso ke hore se kebe wa sebedisa lentswe lena tlasa maemo afe kapa afe ho molekane wa hao. Le ha o ka ba wa kwata, se kebe wa ho molekane wa hao a ko thole. Hobane modumo wa lentswe lena ke modumo o harsh ebile lentswe lena le pepesa ho tenehela motho eo o buang le yena. Mme le fana ka moelelo o tibileng ho feta ha o kare a ko thole hle. Lentswe lena le boela hape le pepesa ho se hlomphe le hona ho nyenyefatsa motho eo o buang le yena. Mme re a tseba hore ha hona motho ya ratang ho hlomphollwa le hona ho nyenyefatswa haholo ke molekane wa hae. Molekane wa hao a ka tswa a hlalosa lentswe lena a ko thole, shut up, ka tsela ya hore ha o batle maikutlo a hae tabeng eo ho buang ka yona. Mme yaba e se hlile e le ha a kgaotsa ho hlahisa maikutlo kae kapa kae, le ka moso ha o so o mo botsa hore o ka reng tabeng e, ebe o re ha ke tsebe, kapa re etsa ntho nngwe le nngwe o batlang ho etsa, nna ha ke tsebe. Kgathanyane motho o se a tshaba ho hlahisa maikutlo a hae hobane o ile wa mo bontsha ka tsela e batlang e le bohale e bileng e nyenyefatsang hore ha o batle maikutlo a hae ka nako eo a neng a re wa hlahisa. E mong e se lobane a tshaba, fela a ntse a kwatetse taba ya hore neng o batla maikutlo a hae ha a hlahisa hore ho yena a ko thole. Mme ebe taba ena e tlo le bakela dikgathatso, e le bakele diqabang ka hare ho lenyalo la lona hobane jwale ha se a re nna ha ke tsebe nako ena kaofela ha o batla maikutlo a hae, o tlo mo hlalosa o re ke motho ya sa rateng ho nka karolo ka hare ho ditaba tsa lenyalo, ka hare ho ditaba tsa lelapa la lona. Hathenyane motho yena eo o ntse a utlwile bohloko kapa o sa hlile a na le tshabo ya ho hlahisa maikutlo a hae. Jwale kgothaletso mona ke hore se kebe wa sebedisa lentswe lena shut up. Haeba ho bonahala maemo a le mabe ka hare ho dipuisano, se ke wa sebedisa mantswe a, empa o ka mpa wa kopa ka boikokobetso hore ke kopa le nna o mphe sebaka ke bua, ke kopa o mmamele hle, e le hore motho eo a tseba ho utlwisisa hore jwale e sa le ho bua yena a o timme monyetla wa hore le wena o bue. Ka dinako tse ding ka hare ho puisano o ka etsahala hore o bone hore e mong o phahamisitse maikutlo ho a sitwang ho mamela e mong, le ha o sontso o kopile hore a o fe sebaka o bue, o bona hore o sitwa ho etsa jwalo, o ka mpa wa kopa hore ke a hlokomela hore ha jwale o kwatile, o phahamisitse maikutlo, ke ne ke kopa re tle re boele re bue ka taba ena ha maikutlo a hao a se a phahame, e le hore le nna o tlo tseba ho mpha monyetla ke hlahise lehlakore la ka la ditaba, e seng o sebedise lentswe a ko thole, shut up. Hobane ho sebedisa lentswe lena ho tlo senya dikamano, ho tlo senya ditaba tsa tlhomphano ka hare ho lenyalo lena, mme e tlo re kgutlisetsa mane mo re la gare ho tlo ba thata haholo hore le lapeletse maqhetswana a ntseng a qhetsolwa ke mantswe ana eo re buang ka one, re reng ke mantswe e re tshwanelang ho qoba ho a sebedisa ka hare ho dikamano tsa lerato.